Hehe, ada ka nito kakatag at tubo ko. Ako ba kay kwartane ako. Ako BBM, tulungan na kanino. Praise God, darag ay kinaragsak nga kasasaad dagiti rumaraep dito ayan mga kabsat. So nasapa da nga imay dagiti grupo iti Abisilya dito ayan mga Ilagan Isabela. So adda itata dito nga madama iti panagsikada. Nya ti makunam apo Kabisilya nya iti kotata. Mano kayo nga grupo? 27 27. na grupo. Manumot nga area ti raupan nyo. Pang Unimidya, Tiriana. Puno media. Manumot iti kasla partida na. 11,000. Ti Cortana de 1.5. 1.5. Oh, mayat. Bali manot ibingay ti tungmungal may sadyayan na dati 500. Awan niya. 3 plus lang. 3 plus. 340. Ibingay lang ti Maisa. So, thank you very much karot ipag-ating ka panang interview kin ka. Di kinapintas kin kinaragsak dagiti rumaraop ken sumisik ka. Dito ayan tayo nga Isabela. Kanya ti makunayo kakabsat kinagayem iti viewers tayo iti sa baling nga nasyon. Ti Canada. Orasyon ka no kakabsat kinagayem. So Pangita na kami PS. anya nga oras kayo kakabsat kinagayem nga may ditoy. Alas 6 iti parbangon kakabsat kinagayem. So ngamin kakabsat nga iso nga naragsak da na napipigsada nga kan kanayon dagitoy kalalakihan ken kababayhan gapo iti kanayon nga exercise iti bagbagida. Mas healthy iti bagida nga agtrabaho. Napigsada nga kan kanayon ken naragsak da. So interview man nimo nung paeng. No anya nga sikreto iti adakin kuan ang pigsa nga adakin kuan. Manong paeng. Mano iti tawon mo itatan. 77 years old di manong paeng napigsapay nga agtrabaho iti kataltalunan ta manong paeng anya iti kasla sikreto nga kankanen wenno tumtumaran Napoy. Napoy. so kahit kung salud-sudon man no anya ti sikreto na ni manong ay manong Marlo manong nga tawon nga makirarapan sangapulo nga tawon kitain nyo kakabsat kinigayem 10 years na nga agrarap dito yung makita tayo nga talaga nga energetic pala ang iti bagay nakakabsat kinigayem anya nga iti maro tawon mo ano 66 kitain nyo ti tawon da kakabsat kinigayem dagiti rumaraap at dagamin dagiti sikreto iti bagay nga apay nga saan nga makaptan iti sakit ken kan kanayon nga napigsa iti tao gapo iti kanayon nga exercise ken pananganda kadagiti gulay nga fresh kakabsat kin gayem. Ano sa natin panagbing manang taka malasatan tayo dagiti nga kwa ada iti rigat ada mo tinamay kasla pilid tao agpangato adan tumot itig pababa. Kasya iti jarnati panagbiag tayo. Naglalaing iti babae iti kakabsat kinigayem nga agsikak ken agraep kakabsat. Kitain nyo. Dagiti kakabsat iti kinagagat dagiti amma ken dagiti in-inna dito kakabsat kinigayem. Dagito iti bunbunubon kakabsat nga isu nga naisaganang sikkaenda itatta nga gundaway kakabsat. Ada pa dagiti mga may nga pasat idjay kakabsat. Hello guys, good morning sa Luzon, Visayas at Mindanao. Kumusta na kayo dito? Dagitoy iti kalalakihan nga talaga nga naitudingmet nga agbunag. Tangamin iti bagida ka talaga nga matindi dadakkel. Naikarilat ta dagiti para bunag kakabsat kinigayem. Naikarimat dagiti agsikaken agraep. Dagitoy nga talo nga lalaki. Dapay jay so dati para bunag iti masikka. Kumusta na iti ko panag Hello, good
Good morning guys. Okay, good morning ka no, mga kaibigan kapatid. Kaibigan. Ito ni pari Dani Ganado ngay sunga na ito ding mat nga agbo nag itatangal daw oh. Sa aking nahulugan Anong magagawa? Laging natutulala Pag lumalapit ka Ako ay natutuwa Ngunit di sinasadya Dani. Okay. So thank you very much kakabsat kin gayem iti kay panagbuya iti sang kabasit manin nga na video kada kayo ditoy farm ditoy kumkuman tataltalunan ditoy ayan mi nga Isabela Lagan Isabela. God bless us all kada kaya amin. Don't forget follow for more. Praise the name of the Lord.